Taha tidak pemaha porsiau tai so nahina tidak hidungan pasaha porsiau di sadot portivion rahmahita mado au porsea di lata Jehovah hidup ama padudu na suatu urusan na tumapalan na tumapalan au porsea Yesus Kristus anak di lata Jehovah na sasadai iman na tinutup si Maria na gabi-gabian sa di Parbadia aturan sebab Tuhan hidup mata na tumau na berni di pangumuman di 100 na mata tanpa yang beribadah yang melakukan silap na